Bonjour, merci d'être au rendez-vous du Flash Info sur Savane TV. Le ministère en charge du commerce menace de sanctions les commerçants qui n'appliqueraient pas les prix normaux du sucre produit au Burkina Faso. Le ministère a invité les commerçants au respect des prix du sucre produit au Burkina. Dans un communiqué, le ministère rappelle que les prix du sucre de la SN Sosuco sont de 600 francs CFA le kilogramme pour le sucre granulé et 750 francs CFA le paquet d'1 kilogramme pour le sucre en carreau. Ces prix concernent les villes de Ouagadougou et de Bobo Dioulasso. Pour les autres villes, les commerçants peuvent juste tenir compte des frais de transport, ajoute le communiqué. Le communiqué a été produit après le constat que des commerçants se livreraient à des pratiques de prix illicites. Le ministère annonce donc des contrôles bientôt sur le terrain qui pourraient déboucher sur des sanctions. La mare aux crocodiles sacrée de Bazoulé dans la commune de Tangindassouri a pratiquement tari. La mare a tari et fait en sorte que les crocodiles n'ont plus assez d'eau. Ces crocodiles sacrés sont donc menacés. Selon le constat fait par une de nos équipes de reportage sur le terrain, si rien n'est fait, ce site qui fait la fierté du tourisme burkinabé peut être un vieux souvenir bientôt. Selon le guide de ce complexe touristique, ce n'est pas la première fois que la mare au crocodile vit cette situation. Par le passé, le défunt Oumarou Kanazoé, opérateur économique, travaillait à déverser des citernes d'eau en période sèche dans la dite mare. Ce n'est plus le cas depuis plusieurs années maintenant. Les autorités maliennes envisagent la suspension de la diffusion des programmes de RFI en ondes courtes et FM et de la télévision France 24, ainsi que de toutes les plateformes digitales sur toute l'étendue du territoire national. Le gouvernement malien accuse ces médias français de vouloir déstabiliser la transition, démoraliser le peuple malien, démoraliser les forces armées maliennes et, pire, semer la haine en ethnicisant l'insécurité au Mali. Des intentions que la transition malienne qualifie de criminelles de la part des journalistes dont certains n'ont pas séjourné au Mali depuis plus d'un an. Le gouvernement de la République du Mali réaffirme donc son total soutien ainsi que celui du peuple malien à ses vaillantes forces armées maliennes. L'athlète burkinabé Fabrice Zango ne va pas participer au 18e championnat du monde d'athlétisme en salle de Belgrade, une compétition qui se tiendra du 18 au 20 mars à venir. Il a subi une blessure lors de ses entraînements, l'obligeant à se mettre au repos. Il pense pouvoir reprendre ses entraînements d'ici 2 semaines en vue de compétitions à venir autour du mois de mai 2022. Merci de nous avoir suivis. Solange Sawadogo vous retrouve tout de suite pour le Flash Info en Mooré. À bientôt. Y sã n yi beoogo Savane Télévision getba d kɩba koɛɛsa ne moor wakat la wotone bãng tĩ tɩ Burkina Faso kaane sucre ligdi a pa tog n dʋms ye. Yaa ministr la ninga sẽn get leebga yelle Abdoulaye Talle bãmb n yeel wotone bal yaa moonã koɛɛga la b yiis wotone b yiisa moonã koɛɛga n beool lɛɛbdbã tɩ b ra rʋms Burkina Faso sucrã tɩ yaa SN Sosuco sẽn maanda ye. B yeelame tɩ sucre biisã pake wã a pa tog n yɩɩge wa 120 ye. Sucre zoomã mosã yẽ kilo wã yẽ pa tog n yɩɩge wa 120 ye. B yeelame tɩ bãmb sẽn gomda soabã yaa bobo ne wagdgo tɛmsã taabã mosã b wilgame tɩ lɛɛbdbã b tõe n dogla bũmb bilfu bãmb me lebse b transport ligdi la pa yeta b kɛngã ye. B yeelame ad yaa b sẽn tool n yã wotone tɩ lɛɛbdbã rʋmsda teeda ligd woto sẽn tɩ yɩɩda sucrã n kɩt b reng n keood wotone ne moonã koɛɛga. Dɩ la b wilgame tɩ ka la rasmã sẽn wat mengã neb n na n yi wotone n gũus n lagm n ges-ges woto sã n wa miki tɩ ned kẽ yel-kãngã pʋgẽ fãa sɩbgre na n siga sab zugu. D sã n kẽng Bazoulé, d na n tɩ wilg lame tɩ yẽbsã sẽn be beene wã bãng tĩ tɩ be zu-loees pʋg wotone. Koomã me wẽkame tɩ lebg zu-loɛɛ wotone. Dɩl koomã sã n ka le be wotone, kɩtame tɩ rɩɩb me ka be ye. Yẽ bɛda menga b lebgame n dɩt yẽ bõonega. Bazul tẽngã rãmba, b kotame tɩ b sudg n gese n sõnge tɩ ad sã n manege yaa Burkina Faso gilg n ges yel-soalmã gilli n maneg wotone, bala a na paam pãnga n paase. Sã n pa ne sã n kell n na n yɩ wotone, yel-soalem pa leb n tõe n gilg n ges Bazul wotone ye. Dɩl b kota sõngr. B yeelame tɩ pa pipi la wotone kʋlga sẽn kʋɩt n wat ne zu-loeese. B yeelame tɩ hal pĩnd-pĩndã yaa Alagi Umaru Kana Zoe n da mi n wat ne mobila woto n boond tɩ citerne dãmbã n tõng b ne koom tɩ wa ki kʋlgã pʋgẽ wotone n tõog n sõnge. Dɩl bãmb tagsdame tɩ yɛl tɩɩm tõe n paamame. Dɩl b kotame tɩ b sulg n gese n sõnge. Mali tẽngã zãadbã, ad bãmb sũur pa noome ne kɩba kɩ tɩ b kẽera b soolmã pʋg beene ye. Mali tẽngã zãadba, b wĩnga n bat b magdame n na n dɩk na kẽndre n yals RFI ne France 24 la b site internet a tʋʋm Mali tẽngẽ wã nanand wotone n gũud sẽn wat n na n gese. Bala b yisda kɩba ye tɩ kɩba ya kẽesd bãmb sũ-sãang pʋgẽ hal wʋsgo. B wĩngame tɩ b yisda kɩba ye n dat n sãame Mali tẽngã nin-bʋɩɩd vɩɩm n taar ne taaba, n dat n sãam b sũyã, n dat n leb n sãam transition wã tʋʋm wotone la b sãam sodaas sũyã. Yõ me yaool ya bũmb sẽn pa sõm baa bilf ye. B wĩngame tɩ wẽngã meng sẽn to yɩɩda, b rat n kẽ wotone n tik yõ-koglgã yɛla n na n bʋ welsg wotone n kʋm n yãng zu-loeese Mali tẽngã pʋgã. Dɩl b wĩngame tɩ f sã n na n gese marsã kiuugã rasem a nii, a 14, a 15 woto 2022 wã yʋʋmde, kɩba kɩd kãensã b tonga kɩba ye woto sẽn ya zir n be kɩba ye n yiisi. Yã wã ya bũmb pa sakd ne bãmb ye. Dɩl Mali tẽngã taoor dãmb wĩngame bala bãmb be b nin-buiidã poorẽ, b be b sodaasã poorẽ, b na n kell n yalsã poorẽ tʋʋm kɛga bãmb pa na n saka b soogã pʋgẽ ye. Burkina Faso bii ninga sẽn kell n yɛgda n tiisd wotone tɩ boond tɩ triple sauteur a Hugues Fabrice Zango, b yiisa koɛɛgã n wilg tɩ b pa na n tõog n naage n wag championnat d'athlétisme du monde na sẽn watã sẽn yaa wag sẽn yãk ãndũni wã gill gãn-daoogã ye. Dɩl wilgame tɩ yaa sẽn tũ ne bãmb sẽn paam sãm-pʋgr wotone yaa bũmb sẽn tog n sɩng menga marsã kiuugã rasem 14 wã woto n tɩ tãk marsã kiuugã rasem 40 wã sẽn watã Belgrade. La Hugues Fabrice Zango nin-kãngã sẽn yaa Burkina Faso bii sẽn paam zũudã médaille Jeux olympiques sẽn loogã, b pʋlmã n ba tɩ kalaka b na n lebg n kẽ tʋʋm pʋgẽ bala n gũs n wata n maneg n tõoge n kẽes b tʋʋg sõm-sõmbo n paam tɩ Burkina Faso zug leb n zẽke woto. Yaa kɩba tɩ n da sogl n na n pʋɩ ne koes-koeese. D pʋʋsɩ la barka. Wẽnna sõsgd laafɩ. Au cœur de la savane africaine, un média est